Mia horni damne shoti thamchi sik tamni jorobo khumulungni tiprasa sikla khorok tam khoirpuro malkhung dahar patikha yagulo malkhung khamui thangka abo bai thikya khoroksa tiprasa thnyani mung Mukesh Deburma kami Bidyapara logi tongani mung Kishan Deburma kami Hasam Kasa Parawo tei khoroksani mung Onu Deburma kami Gulaji Hatayo o khoroktam nongni mang tabo jibi sakham nogo tubja khoroksan kthui morgo tei khorokni saknaijak gari kaisa thote mane omo khoyarpur ni je bufang tomo jagao gari gomo chini khumlung ni Kishan Deburma tai oro khumung ni borok kata tongo Mukesh Deburma tai Onu Deburma bon gari thote mane horo horota to thuikeno torma mane tai baki injorungjak horni bisingo obo horni duita tinta ni khobor abo obono jung naijak khayei gari o mo gari number Hari kata pura, ini hari kapada. Oh, o bufang ono thotayo o bufang kotor nangka horo coba aja देश में आवाज जाए मुझे ब्लास्ट से उसे मारा दीवार